%100 kokudur ama vurulan tıraşların da olabilir. Tut beni! Tut beni! Aferin bebeğim be! Tuttu tavşanı be! Tut beni! Tut! Tut ya mı kaçıyor? Tutun da ufaktır, parçalamazsın tavşanı. Ufaktır, öldürmesin, tut beni. Öldürdü mü? Öldürmesin. Berkan tavşanı çıkardı. Ufacıydı, daha iyi tutamadı yani. Ufadı ya. Ufacıydı, daha iyi tutamadı. Düşün kaç tane avcı geçti burasından. Kokudadır onu ya, çıkaracak. Osman çavur. Ver onu, bekle. Hazır ol. Bas. Hır onu. Tut beni. Buradadır ha. Hadi Osman çavur. Yanaşma, orada kal. Hadi Meksi. Bas kendini oğlum. Bravo be sana be. Aferin kızım abi. Sana bravo be. Getir. Berkan bu şinyaların bittiği en uca git. Tarlada bekle, düz tarlada bekle. Vama! Yes be! Aferin, getir kontes. Getir. Kontes getir kızım. Getir getir. Kontes! Anladım köpek kokuda ama onun için yolladım seni öne. Sen öne gitmeydin gene dönmezdi, gel. Aferin. Aferin, ver. Ver bana. Ver, ver kızım, ver. Aferin. Aferin. Sıcakta iyi bile. Öğlen sıcağında iyi bile, sana söyleyeyim.
Hangi mısır tarlasında? Beresindeki. Köpekler fermada yanaş. Aferin, bırak. Bırak. Kontes bırak. Bastırdın kızım, anladık da bırak. Hey! Tavşanı bastırdılar. Aferin. Bırak. Aferin size be. Cansınız siz ya. Bastırdılar afaf. Hem de fermalı bastırdılar, anladım şu tavşandı. Gel tut kamerayı. Anladım, hem de ferma durdular ha, anladım. Şeyden tavşan olduğunu ha. Nasıl abi bağırmadım bu sefer çok. Aslansınız siz. Gel. Aferin be. Aferin. İkinciyi tutavarlar, bunu tuttular. Ben ona göre çıkacağım. Sen en azından arka tarafında dur. Kaçarsa sen atabilirsin. Arkadaki toprak yolun 10 metre üstünden gelirim. Aferin size. Tut geni. Hadi Meksi, tut geni. Aferin. Burada Meksi, gel. Aferin Meksi. Buraçta. Buraçta kızım, gel. Burada. Burada, aferin size. Burada be. Buraçta değil be. Sırma bunu olsun. Burada Meksi, gel. Gözüm. Gel burada. Gel. Burada. Gel. Meksi, gel. Be gelin de vurdum. Ronnie gel. Senin gözünden oldu kan. Gel. Bakayım gözüne be. Burada be keklik. Be aldım ben be. Köpek çok ağır kokudadır, bakarak ol. Aşağıya çık o zaman. Yukarı çıkarsa ben.
Neydi Gakan? Hava çok kuru. Köpek girer kokuya. Ancak kestiremez av ne tarafa gitti. Anlamaz nereye gittiğini. Kestiremez kokunun ne tarafa gittiğini. Kalır geride. Nereden kalktı? Karşıya gitti. Tıraş olmasındı. Köpek ilerleyemez. Kokuyu temizlemeye Tavşan! Tavşan gitti. Ha? Vurdum. Vurmadım ya, gitti. Anladım, şu keklik kokusu değildi bu koku. Gitti ya, uğraştan gitti. Nerede? Ha, uğraştan geçti gitti. Anladım, şu keklik kokusu değil, tıraş kokusu dedim ama tavşan kokusuymuş. Getirmez mi? Tavşana bak.
Uçtu, uzak atış fırsatı vermedi. Uçtu, önden atamadın. Brr. Köpek ferma verdi, vuracağı. Kelli uçtu, önden atamadın.